caan hmannak. Mithiang Matthai bangin thawngtha thiang relnak a si. Maw Bawipa, nangmah cung sunparnak um ko seh. Cun a zultu 12 lak i pakhat Judas Iskariot timi kha tlangbawi upa pawl sinah khan a va kal i Jesuh cu nan kut chung i kan chanh hna ahcun zeidah nan ka pek lai tiah a va ti hna. Cucaah ngun tangka 30 kha an rel i an pek. Curi cun Judas nih khan Jesuh rawinak ding caan rem kha a bawh. Thilnu cawh lo changreu puai nih a hmasa bik ah khan a zultu hna kha Jesuh sinah cun an ra i, Khuazei ah dah Lanhtak Puai zanriah va tim u ti na kan duh, tiah a ti. Anih cun, Khuachung i mi pakhat sinah khan va kal u law kan saya nih ka caan a phan cang, ka zultu hna he na inn ah Lanhtak zanriah ei kan duh, a ti tiah va chim u, tiah a ti hna. A zultu pawl nih khan Jesuh nih a chim hna bantuk cun Lanhtak zanriah cu an timh. Zanlei sang a hung si tikah khan Jesuh le a zultu 12 hna cu rawl ei awkah khan an ṭhu. Rawl an ei lioah cun nan lak i pakhat nih hin nan ka rawi lai tiah a ti hna. A zultu pawl cu an awlokchong i pakhat hnu pakhat in, Na ti duhmi cu kei cu ka si lo, a si lo mei tiah an ti duahmah cio. Jesuh nih cun ka changreu ka hnimnak kheng i a changreu a hnim vemi nih hin a ka lei lai. Mi Fapa cu Cathiang nih a thi lai a ti ning khan a thi lai. Sihmanhsehlaw mi Fapa a rawitu caah cun ngaihchia a si ko lai. Cu pa cu chuak loin rak um sehlaw a caah a ṭha deuh hnga, tiah a ti. Leitu Judas nih khan a hun thawh i, Saya, keimah na ka ti duhnak cu a si mei tiah a hal. Jesuh nih cun na chim ko cu ta tiah a leh. Bawipa thawngṭha bia a si. Maw Bawi Khrih nangmah cungah thangṭhatnak um ko seh. Vawleicung kakip i a ummi Bawi Khrih ah dawtmi u le nau hna, nihin cu a thiangmi cawn nithum ni ah kan rak phan cang. Nihin a thiangmi cawn nithum ni ah khin ruah dingah ka chimmi cu Bawipa Jesuh Khrih nih a rak chimmi mah pa cu chuak loin rak um ta sehlaw a ṭha deuh hnga timi te kha ruah ṭi hna u sih. Profet Isaiah sinah khan nihin kan relmi Cathiang chungah Bawipa nih chim awk kha a ka cawnpiak tiah kan hmu. Mah zong cu zing fatin in a ka hngalhter ṭhan ti kha a si. Mah bia kan ruah tikah khan Bawipa nih profet kha zeitluk in dah aa dawt, aa dawtnak zong cu a hngalhter chinchin tinak kha a si. Profet nih zong cu ningzahnak, hremnak, harsatnak, hneksaknak a phunphun ing hmanhsehlaw a poi lo. Zeicahtiah Bawipa cu ka khamtu a si, Bawipa cu a ka ṭantu a si, Bawipa cu a ka bawmtu a si ti kha a hngalh caah a si. Nifatin in Bawipa dawtnak kha a hngaltu kha a rak si. Cun nihin kan relmi thawngṭha bia chungah cun Jesuh Khrih le Judas Iskariot kong kan zoh rih lai. Jesuh Khrih nih lamkaltu 12 kha a kawh tikah 11 cu chaklei peng a simi Galilee rammi pawl kha an si. Thlanglei mi in cun Judas Iskariot lawng kha a rak si. Curuangah khan kan Bawipa Jesuh Khrih nih khan, "Aw, hi pa cu a lungdong hlah seh, a lungre thei hlah seh," tiah zawn a ruah ruangah khan Bawipa Jesuh Khrih nih khan anmah bu chung i phaisa tlaitu ah kha Jathu kha a pek a si. Sihmanhsehlaw Bawipa dawtnak, Bawipa zawnruahnak pawl cu Judas Iskariot nih ei ruknak, ei hmuarnak ah a hmang. Cianphannak le a luai tongsannak kan ti ko lai. Cacawn nikhat ni ah khan Johan a ngan 12 a hme paruk ah hi bantuk bia a chimmi cu misifak kha an zawn a ruah hna caah si loin mifir rak si kaw a kenmi tangka bawm chung khan a rak i lak lengmang tawn caah a rak si ti kha a si. Cianphannak a tuah lengmang kha a rak si. Amah cu mifir a rak si ti kha a si Cathiang nih chimmi khan. Cun nizan kan relmi thawngṭha bia chungah zong cu Jesuh Khrih nih a lamkaltu hna he hmanung bik zanriah an einak ah khan Jesuh Khrih in orhlei le a ṭang chungah khan Johan a ṭhuter. Cun kehlei ah cun Judas Iskariot kha a ṭhuter hna. Judah miphun pawl i zincimhu ayah kan zoh tikah khan orhlei ṭhutnak, kehlei ṭhutnak timi cu a sang bik cawisannak le upat peknak hi a si tiah a si. Cucaah Jesuh Khrih kehlei ah a rak chiahnak cu Jesuh Khrih nih mah pa kha zeitluk in dah a dawt, zeitluk in dah upatnak a pek, zeitluk in dah a cawisan tinak kha a langhternak kha a rak si ti kha a si. Mah ka kan zoh tikah Jesuh Khrih nih khan a lungthleng ṭhan seh, Pathian dawtnak lei ah kir ṭhan hna seh, Pathian dawtnak kha i tep thiam hna seh tiah saduhthahnak ngei in simanking a chiami kha a rak si. Cun pathumnak kan zoh rih lai. Jesuh Khrih nih lungsivang ngai in nanmah lak i mi pakhat khat nih nan ka rawi lai tiah khan a rak ti. A zultu hna pawl nih khan ahodah a si lai Bawipa mah pa cu tiah kha an rak hal cio. Jesuh Khrih nih mehhang ah changreu kan hnim lai i ka pekmi pa cu a si lai tiah kha a rak ti. Ti duhnak cu hi changreu kha mi pakhat khat sinah va pek. Bawipa timmi changreu kha pakhat khat sinah va pek timi zinci hmuh te kha Israel miphun pawl ah khan a rak um. Jesuh Khrih nih Bawipa timmi changreu kha Judas Iskariot kha a rak pek i mah tin cu Judas Iskariot chungah khan Satan kha a lut tiah khan Cathiang nih a kan chim. Mirang ca khan a special morsel from the dish to offer someone is a sign of friendship and honor ti kha a si. Hi special tuahmi Bawipa timmi chang kha pakhat khat peknak cu zeitluk in dah Bawipa nih a langhter, Bawipa nih zeitluk in aa dawt ti kha a langhter i Bawipa nih mah pa he hawikomhnak zeitluk in dah thukpi in a ngei tinak kha langhternak a si ee ti kha a si. Jesuh Khrih nih changreu kha a pek hna tikah zeitluk in dah Judas Iskariot kha aa dawt, zeitluk in dah a upat tinak langhternak a si. Sihmanhsehlaw ngaihchia a um ngaingaimi cu Bawipa nih Judas Iskariot caah thil ṭha pakhat hnu pakhat a tuah natein a pekmi pawl cu Judas Iskariot nih a hrawh dih. Judas Iskariot nih a hrawh dih. Jesuh Khrih nih Judas sinah dawtnak a langhter chinchin sihmanhsehlaw Bawipa sinin Judas Iskariot cu a tlik chinchin. Jesuh Khrih nih a dawtnak kha a langhter chinchin hmanhsehlaw Bawipa mual a photer chinchin tu kha Judas Iskariot kha a rak si. Cucaah nihin dawtmi u le nau hna, Thawngṭha bia chung i Matthai a ngan 26 a hme 24 ah khan mi fapa a rawitu caah cun ngaihchia a um. Cu pa cu chuak loin rak um sehlaw a caah a ṭha deuh hnga, tiah a ti. Chuak lo sehlaw a ṭha deuh hnga. Mah tluk in Bawipa nih dawtnak, mah tluk in Bawipa usa peknak kha langhter hmanhsehlaw zeihmanh a santlai lomi kha a si. Chuak lo in rak um ta sehlaw a ṭha deuh hnga. Bawi Khrih a dawtmi u le nau hna, kannih zong cu Bawipa nih a kan dawt tuk caah khan minung sawhsawh kan si ti lo. Mah nakin a sang deuh Khrihfa kan cang. Khrihfa chung hmanh ah Catholic Khrihfa kan cang. Bawipa thi le sa nih a cawmmi, Bawipa thi le sa nih a kan cawmmi sacrament pawl. Cun Bawipa ṭhatnak kha nifatin in kan tep kho. Sihmanhsehlaw a caancaan ahcun Judas Iskariot bantukin Bawipa sinin a tlikmi, Bawipa a rawimi, Bawipa mualphotermi kan rak si sual ahcun nihin ah nang le kei zong cu aw nang hi rak chuak lo sehlaw a ṭha deuh hnga a kan ti ve ko lai. Sihmanhsehlaw lungdong ding si loin a caan a kan pek. Judas Iskariot zong cu Pathian nih a dawt tuk ca khan a caan a pek ve. A lung thleng ṭhan hna seh. Aw a sualnak kal kaltak in Bawipa sinah kir ṭhan seh tiah khan kehlei ah a rak chiah. Cule Bawipa i special pekmi changreu Bawipa nih hrimhrim kha a pek. Sihmanhsehlaw mah tluk in a dawtnak a langhter hmanhsehlaw Bawipa kha a kaltak. Bawipa kha mual a photer. Kan inn hna cu mah tluk in si loin Bawipa khi sinah kan sual ve ko na tein khi Bawipa sinah a caan kan ngei lio ah khin Bawipa sinah kir ṭhan u si. Bawipa ṭhatnak kha i tep thiam u si. Bawipa nih a kan upatmi kha kannih hna nih zong cu Bawipa kha dawt chinchin khawhnak dingah i zuam cio hna u sih.